Pantai Senaya, Senaya Beach, Kalianda, Bandar Lampung. Ya. Tiketnya ditinggal aja kan. Ya, kami ini sendal. Sarapan nasi uduk, bakwan, cabe rawit, Pantai Senaya, Kalianda.